Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias, liaj qhov zeb ces tsis zoo ua, tej qhov cav ces tsis zoo hais. Tab sis kuv hais tias, liaj qhov zeb ces nws zoo qoob, tej qhov cav ces nws zoo nce. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, yog li ntawd koj daim teb muaj pob zeb ces nws yeej zoo qoob. Yog koj daim teb muaj cav ces yeej tuaj nce. Es kuv thiaj los hais li no, ces cov nceb ntawd peb yeej coj los noj, coj los yug peb lub ncauj lub plab yeej muaj txiaj ntsim thiab. Es yog li no, kuv yog Hmoob, kuv hnav tsoos Hmoob, es kuv thiaj los tham qhov no qhia rau peb kwv tij phooj ywg sawv daws hais tias, daim video no kuv yog los tham no, ces kuv los tham txog hais tias Hmoob tej kab li kev cai vim ua li cas ho poob lawm zuj zus na. Hmoob li teej tug tej tsoos tej tsho ua ntej tshuav no kuv hais qhov no, ces poob lawm tag mog ib tsoom kwv tij phooj ywg. Tej tub tej ntxhais hluas nyiam no lawv yeej tsis pom lub tsho Hmoob zoo li no lawm na. Es peb cov laus thiaj pom xwb, tab sis zaum no sawv daws kuj tso tseg tag, ces kuv thiaj li xaiv ib lub coj los hnav los es ua vuv vim tso rau nej sawv daws saib xwb os kwv tij phooj ywg. Tab sis peb Hmoob muaj ntau tau yam tsoos thiab. Es zaum no ces tshuav lub tsho xwb, kuv ces lub ris twb txawv lawm, ib hnav ris Nyab Laj lawm xwb kwv tij phooj ywg. Tab sis peb haiv Hmoob ces peb muab tis lub npe los ntawm cev tsoos. Ces lwm yam Hmoob ces nws muaj nws tsoos tsho txawv lawm thiab. Tab sis peb cov Hmoob uas nyob ntawm no mas hnav lub tsho zoo li no. Tab sis xyov tes lub neej thaum ub tej niam tej txiv tej laus lawv tis li cas lawv ho tis li ntawd. Peb no mas lawv tias peb yog Hmoob Dawb no, tab sis peb cov txiv neej hnav tsho dub, lub tsho plaub lub hnab tsho li no. Tab sis muab nug mus los mas lawv tej los qhia hais tias, lo lus hais tias Hmoob Dawb no yog hu ntawm cov poj niam. Peb yog Hmoob hnav tiaj dawb no, cov poj niam hnav tiaj dawb ces thiaj hu Hmoob Dawb. Cov hnav tiaj liab ces thiaj hu Hmoob Lees. Lo lus Lees ntawd yog lus pub yig lawm no kwv tij. Ces yog li ntawd, cov Hmoob uas hnav tiab txaij ces cia li hu ua Hmoob Txaij. Yog li ntawd, cov Hmoob uas hnav lub tsoos tsho luv luv saum no, es tseg lub plab liab no, mas lawv hu ua Hmoob Tshiab no. Kuv kuj pom tsis txhua peb cov Hmoob, ces kuv tsuas pom yam me ntsis li no xwb ces kuv tham li no. Tab sis peb cov no mas lawv ho tias yog Hmoob Laug thiab, Hmoob Dawb tab sis Hmoob Laug thiab. Lo lus Hmoob Laug thiab Hmoob Tshiab no mas kuv kuj tsis paub thiab nug tsis tau tej niam tej txiv tej laus lawv qhov keeb kwm ntawd thiab, vim ua cas lawv ho muab tis npe li ntawd no na. Ces leej twg ho paub thiab hnov txog no ces ho sau ntawv tuaj teb rau nram qab no qhia rau kuv, es kuv mam rov qab los tham dua rau peb, es ua nej tsaug. Ho yog raws li kuv to taub ces peb Hmoob Laug thiab Hmoob Tshiab no yom, no ces tej zaum ntshe peb cov Hmoob los nyob rau lub teb chaws no, yog peb yog cov poj koob yawm txwv xub los nyob ua ntej, ces cov hnav tsho luv luv li no lawv los lawv qab ces thiaj hu Hmoob Tshiab no. Peb Hmoob yeej ib txwm hu li ntawd, yog cov lawv qab tes los yeej hu tias Hmoob Tshiab, cov ua ntej ces ib txwm los nyob txawm hu Hmoob Laug. Daim teb ntawd yog qub qub teb lawm, ces ua ob peb cim lawm ces lawv yeej hu niag teb laug. Tiam sis yog mus lub daim teb tshiab ces lawv yeej hu daim teb tshiab, nyuam qhuav mus ntov hav khaub hav tsuag ces hu ua teb tshiab. Ces tej zaum ntshe nws yuav yog li ntawd xwb raws li kuv xav. Es yog li ntawd, ntawm peb tej tsoom tej tsho ces kuv los tham li no xwb. Ho txuas mus ntxiv ntawm no, kuv ho yuav los tham txog peb Hmoob tej kab li kev cai, poj coj noj yawm coj ua, hais tias ua li cas niaj no tej hluas muab tso tseg zuj zus lawm, ho tsis coj thiab ho tsis siv lawm. Nej tig mus saib, vim peb Hmoob no tsis muaj rooj cob qhia, tsis muaj rooj kawm. Ib hnub twg yuav los kawm, muaj ib lub chaw rau hu sawv daws tuaj kawm es yuav qhia. Ces yog li ntawd, yog leej twg nyiam ces leej twg mus kawm, leej twg nyiam ces leej twg mus nug. Hnov hais tias leej twg txawj ces leej twg paub ces mus nug tus ntawd xwb. Ces yog li ntawd, lub neej tiam no ces kev vam meej tuaj lawm, kev txawj ntse tuaj lawm, ces cov no yog tej laus kev cai dig muag xwb, ces tsis muaj ntaub muaj ntawv. Ces tej hluas tiam no luag thiaj muab tso vov tseg lawm, thiaj tsis xyaum ces thiaj tsis paub lawm. Ib tsoom kwv tij, raws li kuv xav kuv pom yog li no. Nej txhua tug ho xav thiab saib nej puas yog li kuv xav, kwv tij. Ho yog nej cov pom tau tias yog li kuv xav thiab yog li kuv hais thiab, nej cia li tawm tswv yim los mus npaj ib lub tsev kawm, ces yuav npaj cov neeg txawj ntse, neeg thoob kawm txawj ntawd los qhia, ces caw cov tub ntxhais tuaj kawm, ces peb Hmoob tej kab li kev cai ua neej thiaj li yuav tsis poob na. Raws li kuv xeev txwm kuv nco los tej niam tej txiv lawv noj tsiab peb caug no kuv tham ua ntej ntshua. Qhov noj tsiab peb caug mas hnub 30 tsaum yav yuav luag tsaus ntuj ntawd mas lawv mus ua kev cai lwm sub tom roob tag los mas mam los cheb khawb, mam los hu plig, mas tag nrho lub zos ntawd thoob plaws tib hmo noj tsiab ua kev cai tag nrho. Mas yim tod los noj yim pem los noj. Yog li ntawd thaum noj hmo tag mas nyob zov tham pem mloog, tag kis qaib qua mas sawv los cuab qaib cuab npua, cuab nyuj cuab twm, kwv tij. Tab sis tiam no ces tej hluas no ces tsis siv tej no li lawm. Noj tsiab peb caug tsis tau txog 30, twb 27 28 twb noj lawm, ib yig noj ib hmos ob yig noj ob hmos lawm. Tab sis noj ces ntsiag twb to, tsis hnov hais tias cuab suab qaib suab npua rau yav tag kis li lawm. Qhov kev cai uas hu plig thiab cheb khawb ces tej zaum nyias ua tom nyias tsev ces tej zaum yuav muaj thiab. Ces yog li ntawd, tej no nws poob tag lawm kwv tij, ces tsis hnov lawv noj tsiab li. Dhau no txuas mus ntxiv, kuv pom tau hais tias Hmoob tej kab li kev cai, kev li tej, kev lom zem, suab raj pum leb, suab ncas, suab qeej, cov hluas no tsis muaj cov xyaum lawm. Dhau no mus ntxiv, Hmoob tej kab li kev cai zaj tshoob txiv xaiv, kev tsawb cuab tsa yim rau tej tub tej ntxhais, kev tau tag ib tug lub neej txoj sia es yuav pam, ces cov hluas no poob lawm zuj zus zuj zus li xwb kwv tij. Qhov no kuv pom tau hais tias Vim yog tej niam tej txiv tej laus lawv txoj cai uas lawv qhuab qhia, cob qhia ntawd yog ib txoj cai qia dub thiab uas thwj noj. Nej xav puas yog? Vim yog hais tias koj yog ib tug yuav mus kawm ntawm ib tug kws uas txawj ntawd mas koj mus nug nrog nws tham, mas koj tham ib qeb mus rau ib ntus mus rau ib yam, piv txwv hais tias koj yuav mus kawm zaj tshoob, kawm txiv xaiv, kawm qeej los kuj tib yam. Thaum koj kawm tiav lawm mas koj yuav tau them nqi thiab nqi zog los hu ua xem xwb. Nws muaj ib lo lus foom koob hmoov rau koj mas koj mam coj los siv. Tab sis nws qhia hmo ntuj, qhia nws ib leeg xwb, ces tsis muaj tus soj ntsuam lawv qab hais tias nws qhia puas yog, nws qhia puas raws, puas zoo, puas tsim nyog coj los siv. Tsis muaj li. Mas tus ntawd qhia tag thiab tus kawm tau thiab tsis tau los npaum li ntawd xwb, kwv tij phooj ywg. Yog li no, cov txiv neeb los yeej yog ib yam nkaus li ntawd. Cov ua neeb mas hais tias yog dab thawj, tab sis yeej tsa tib tug ntawd tag, mas lwm hnub mam mus tsa tus tod xwb. Tsa tus tod tag mam mus tsa tus pem xwb. Tab sis thaum tsa nws ua tsheej ib ceg neeb lawm los yuav tau tiam nws, kwv tij. Tab sis qhov no nws tsis cuam tshuam ntawm peb tej li kab li kev cai, tej no yog dab qhuas. Ho los sab ntawm kev li kev cai mas qhov kuv xav hais tias zaum no yuav ua li cas tej tub tej ntxhais tej hluas thiaj li yuav tig rov qab los kawm. Mas zaum no tshuav leej twg yog tus tseem txawj, tshuav leej twg yog tus tseem paub, mas mus tsim sau rau hauv ib phau ntawv mas ua kom tiav, thaum tiav lawm mas nrhiav ib tug neeg txawj ib tug neeg paub los mus soj qab thiab taug lw, puas zoo siv, puas zoo qhia. Qhov twg tsis zoo qhia tsis tsim nyog muab tshem tawm, qhov twg zoo siv qhov twg zoo qhia tso cai rau qhia. Tsis tas li ntawd thaum qhia lawm mas muaj ib lub tsev kawm. Thaum kawm mas hu caw tag nrho txhua leej txhua tug tsis hais poj niam txiv neej, me tub me ntxhais, sawv daws tuaj kawm. Yog ces leej twg yog tus kawm keej, leej twg lub hlwb zoo, ces leej twg tau. Yog li thaum kawm lub hauv paus mus nrog nram ntsis ces xaus, mas yuav muaj tus lwm tus tsis yog koj tus qhia ko tuaj xeem, saib leej twg yog tus poob leej twg yog tus tau. Ua li no thiaj li yuav sib zog, ua li no muaj kev sib tw, ua li no tej tub tej ntxhais thiaj li yuav txawj thiaj li yuav paub, kwv tij phooj ywg. Yog koj yog ib tug pom thiab to taub txog li no lawm, npaj siab. Yog li cov ntseeg Vajtswv lawm mas vim lawv muaj ntaub muaj ntawv, lawv muaj lub rooj kawm, muaj tus qhia, muaj tus soj ntsuam. Tsis tas li ntawd, tseem caw tej nom tej tswv los saib los xyuas, mas saib qhia puas raug txoj cai. Yam tsis raug txoj cai tej nom tej tswv muab tshem mus tsis pub qhia. Yam no yog raug txoj cai mas tso cai qhia mas tej nom tej tswv yeej soj ntsuam. Tej tub txawg tub ntse no lawv ua li ntawd rau cov ntseeg Vajtswv, mas cov ntseeg Vajtswv thiaj li muaj qhov kawm zuj zus mus zuj zus mus, mas thiaj tsis tshua poob. Ho peb Hmoob tej kab li kev cai poj coj noj yawm coj ua, tej laus xiab muab puas coj ces tsis muaj qhov no. Ces yog li ntawd niaj hnub nim no Ces tej nom tej tswv thiaj li niaj hnub qhia kom muab tso pov tseg, tsis tsim nyog, tsis zoo siv. Tsis tas li ntawd, thaum ua ib qho kev cai mas caw tej nom tej tswv lawv los los lawv thiaj li tsis los saib tsis los xyuas tias puas yog puas tsim nyog no kiag, tsuas ua tau nqaij tau no mov siav ces nce saum lub tsum ces lawv los nrog noj nrog haus ces los nrog piav pem, sib txhawb zog saum lub rooj lub tsum noj tsum haus xwb, kwv tij phooj ywg. Ces yog li no kuv pom tau hais tias peb Hmoob tej hluas nyiam no lawv tsis nyiam xyaum li peb Hmoob tej niam tej txiv tej laus ib txwm xyaum lawm. Es yuav nkag mus ntsib ib tug twg es kawm dig muag ntawv es kawm hmo ntuj es tsheej tag hmo es hais tias qaib qua mam li kawm. Nyiam no ces tau cawv mam li piav, thaum mas haus yeeb tab sis nyiam no tau haus cawv, ces haus cawv ces tham tom ntej tom qab mam li sib los nug mam li los sib piav. Ces tham tom ntej tom qab qhia tsis tau ib qho tseeb, qhia tsis tau ib qho zoo, qhia tsis tau rau ib pab, tham rau ib tug kwv tij. Es yog li no thiaj tsis muaj qhov sib tw, tsis muaj ntaub muaj ntawv. Ces yog li no, raws li peb pom Tswv Yexus hais phau ntawv Vaj Lug Kub hais tias dig muag coj dig muag kev ces poob tom qhov kwj deg xwb. Yog li tseeb tiag peb Hmoob txoj kab li kev cai ces yog dig muag coj dig muag kev xwb mog. Tus qhia ntawd nws yeej cia li lam tau lam qhia xwb no, tej laus ib txwm qhia rau nws lub pob ntseg tias nws coj loj ua lub neej ces nws muab kho, nws nyiam ces nws kho, ces nws xav tau li cas nws qhia li ntawd xwb, nws nco tau li cas nws qhia npaum li ntawd xwb. Tsis muaj tus soj ntsuam tias koj qhov no poob koj qhia tsis tau, tsis muaj qhov hais tias koj yog ib tug txawj txawj qhia, koj tsis tau muaj qhov tias koj tus no tsis txawj qhia. Yog li no mas thiaj li poob lawm. Ho cov ntseeg Vajtswv mas lawv yeej muaj qhov los mus ntaus nqi hais tias tus xib fwb no mas txawj qhia, tus xib fwb no mas tsis txawj qhia them, tus xib fwb no qhia tau yog, tus xib fwb no qhia tau tsis tshua yog. Cov kwv tij, ces yog li no kuv xav hais tias peb cov kwv tij Hmoob uas tseem coj tej kab li kev cai yuav tau rub rooj los sib tham, rub rooj los tawm tswv yim, es los qhib lub rooj kawm, qhib tsev kawm los coj qhia rau peb cov tub cov ntxhais es kom sawv daws khaws tau peb Hmoob li teej tug kab li kev cai na. Ntawm lub tsoos tsho ces tsis ua cas na, tsis ua li cas. Nyob rau lub teb chaws vam meej lawm ces hnav li cas los nyob ntawm nyias, hnav raws teb raws chaw xwb. Ho tej kab li kev cai yuav kom tsis poob ces peb yuav tau npaj es tau los txhim kho, peb txoj kev ua neej thiaj li yuav ruaj khov mus ntxiv lawm yav tom ntej thiab thiaj yuav paub thiaj tsis poob. Ho tsoom kwv tij phooj ywg, yog li no kuv los muab tham tso tseg li no, es ua tsaug rau koj tus tau los hnov, ua tsaug rau koj tus tau muab tham mus qhia rau lwm leej lwm tug, ua tsaug rau koj tus uas tau muab zaj no share mus rau lwm leej lwm tug. Ces thov Vajtswv Yawm Saub tus tsim lub ntuj daim av foom koob foom hmoov rau koj es yuav ntsib noj kev noj qab nyob zoo, es mus khwv nyiaj khwv txiaj khwv qoob khwv loo los yuav tau raws li koj lub siab xav. Ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob zoo nej mog.